Malawi Today. Kukulandirani kwina kuli konse kumene muli pa Malawi lero monga mukudziwa kuti kunali press briefing lero ndi siku la press briefing kuyambirira ndi press briefing ya chipani cha MCP chimene chimapangisa press briefing yake kulilongwe kumeneku olemekezeka Richard Chimwendo Banda amene ali secretary general wa chipani chimenechi mayankhula ku mtundu wa Malawi makamaka pa nkhani zokhuzana ndi chipani cha DPP kuti amaloza zala chipani cha DPP kunena kuti chipani cha DPP chikupanga maupo osiyana-siyana ndipo nkhaza mdziko nde iwowa anayankhula zosiyana tingo kupasirani zimene iwowa adayankhula tampesa mwachidule amayenda abamu choyamba tafuna kutokoza kwambiri a president a dziko lino la Malawi amene anayankhula ku mtundu wa Malawi masiku angapo apitawo. Mkuyankhula kwawo a president anayankhulapo za zimene boma lawo likuchita kuthana ni mavuto amene akudza dziko la Malawi kuphatikizapo nkhani ya njala. Monga mukudziwa kuti munyengo ino njala imakhala kulirapo, koma ndondomeko zawo a president akhazikitsa ndondomeko zokuti Malawi athandizidwe mu nthawi ya njala. Ife ngati chipani cholamula tikwathokoza president pa ntchito imeneyi. Chachiwiri tinafunitsitsanso kuti tikudzike kwambiri ndi anzathu amene kubwera kwa mphepo ya chido yaononga kale miyoyo iwiri ya Malawi, komanso chuma chochuluka kuphatikizapo masukulu ndi nyumba zimene zaonongeka. Koma tikuthokoza kwambiri a president chifukwa ayikakale ndondomeko zonena kuti anthu amene akhudzikawo athandizidwe. Mwayichi tigwira nawo dzanja president kuti ntchito zimenezi ziyende bwino. Koposaposa mkumano wathu watolankhani mmawa uno ndofuna kudzudzula mchitidwe woyipa wonyasa pamene achipani cha DPP akupitiriza kuonetsera. Posakhalitsa membala wawo wamkulu wa chipani chawo amenenso ali phungu wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa anayankhula kundilandi kunena kuti mamembala onse achipani cha Malawi Congress Party asapangitse msonkhano kundilandi, komanso anamema anthu akundilandi nkuwauza kuti akaona anthu achipani cha Malawi Congress Party awathamangitse ndi kuamenya. Izizi nzomvetsa chisoni chifukwa sipanatenge nthawi kundilandi komweko membala wathu wina adabisiya adaphedwa mosadziwika bwino, ndipo ife chikupo chathu chonse nchakuti anachita zimenezi ndi achipani cha DPP. Kudzafika tsiku la lero apolisi sanatifotokozere ku chipani kuti achitapo chani chokudza imfa ya membala wathu ameneyi. Tidakali ndi mafunso kufika tsiku la lero. Izinso zikubwera patatha miyezi iwiri itatu pamene membala wina wa chipani cha DPP aonapo Chikwanji amene ali wachiwiri kwa secretary general adayankhula mawu onena kuti munthu akavala t-shirt ya chipani cha Malawi Congress Party amuotche kapena achite naye. Izizi zomvetsa chisoni kuti DPP ikufunitsitsa itabwerera mboma pokulitsa ziwawa mdziko, koma Malawi ndodziwa bwino kwambiri kuti sangabwererenso kulamuliro wankhanza oyipa olephera wa chipani cha DPP. Malawi Congress Party yakhazikitsa ndondomeko zotetezera masupporters wawo, ndipo tawalamula director of youth a chipani cha Malawi Congress Party Honorable Baba Stephen Malondera kuti aonetsetse kuti mamembers onse a chipani cha Malawi Congress Party ngololezedwa komanso otetezedwa akamachita misonkhano yawo. Ndipo misonkhanoyi angathe kuchita kwina kulikonse, kaya ndi kumulanje kaya ndi kuthyolo pokapoka kuli ku Malawi. Pambali pa kuyankhula uku tinafunanso tidzudzule mchitidwe wina umene wadzuka ku chipani cha DPP omangodzuka mmawa nkuyamba kudzudzula nthambi za boma opanda umboni. Kudzudzula kwawo akumanena kuti nthambi za bomazi zikufuna kubera masankho. Posakhalitsa anapita ku Kanengo kumene anakapeza ogwira ntchito ku ofesi ya NRB ali mkatikati mogwira ntchito zawo za tsiku ndi tsiku. Kumalo kumene atolankhani mabungwe akazembe akhala kupitako nthawi ndi nthawi, komanso kumaloku kunali kotsekula kuona kuti wina aliyense amene angathe kufuna kupita kumaloku angathe kupitako. Chifukwa chake iwowo anakwanitsa kulowa kumaloko.
nkuyankhula kwawo amanena kuti zikuchitika kumalo kumeneko nzofuna kuti achipani cha Malawi Congress Party komanso a NRB abere masankho, nzofetsa chisoni komanso zopangitsa manyazi kuti ngakhale analibe umboni anabweretsa nkhani m'parliament. Atabweretsa nkhani m'parliament tinawafunsa kuti apereke umboni, ndipo mtsogoleri wawo otsutsa boma mnyumbamo Bambo Chapunda alephera kubweretsa umboni wina uliwonse, ndipo anachita manyazi kufikira kumanena kuti nkhani tingoyisiya. Izi zisizodabwitsa fa chaka cha 2014 DPP inkalozera ndi kumadzudzula boma la PP kuti iwo aPP ndi amene afuna kubera masankho mkatikati komanso mobisira ndiwo anali kalikiliki kukonzekera kubera masankho. Kwa ife ndife okonzeka kuteteza kuti wina aliyense asabere masankho mchaka chimenechi, ndipo njira zawo zonse zokhotakota zimene anazikonza kuti mwina angatobera masankho pomanamizira nkumadzudzula anthu ena iwo akupanga zina kumbaliko zisatheke. Tindi chikhulupiriro kwambiri kuti nthambi za boma zikugwira ntchito yawo mosakondera chipani china chilichonse. Pomaliza penipeni ndifuna ndi dandauleko kwa anthu amene amakonda kuyankhulapo nkhani zokhudza ziwawa mosankha. Pofuna kudzudzula ziwawa tidzudzule ziwawa mosayang'ana kuti chiwawachi chikuchokera kuti komanso poganizira kuti wapanga ndani. Ndiwapemphe atola nkhani kuti adzudzule chiwawa china chilichonse m'dziko muno. Ndiwapemphe amachalichi komanso amabungwe amene asali aboma kuti adzudzule ziwawa zina zilizonse m'dziko muno. Komanso ndiyamikirepo mochepa iwo amabungwe amene asali oyima paokha ali oyima paokha amene amba kudzudzulapo mchitidwe umene chipani cha DPP ukuchitapo. Ndingophatikizapo tidaona pakati yapo kuti mapresident opuma adadzudzulako za ziwawa. Izo zinali nkhani zabwino kwambiri. Ndiyapempheso mapresident opumawo kuti atengeponso gawo kuwadzudzula DPP chifukwa amafika poyera nkumanena kuti apheni, aotcheni, amenyeni achipani cha Malawi Congress Party. Koma ndifuna ndinene mosaopa komanso muwalimbikitsa masapota za chipani cha Malawi Congress Party kuti ali ndi ufulu wina uliwonse wopanga misonkhano kwina kulikonse, ndipo chipani chayika ndondomeko zotetezera masapota zathu kwina kulikonse, ndipo pena paliponse pamene pamachedwa kuti dziko la Malawi tikafikapo ndiponso tikapangapo ndale zathu. Pomaliza titokoze mamembers a Malawi Congress Party amene anaonetsetsa kuti akalembetse kaundula wa vote, anamvera kuyitana kwa Malawi Electoral Commission. Tikutokozeni dziko lonse la Malawi mamembers amene mwalembetsa mwaunyinji. Sungani chiphaso chanu mosamala chifukwa pa 16 September 2025 tikawavoteranso achakwera kuti apitirize kulamula dziko lino, kuti ntchito zabwino zimene akuchita m'dziko muno kumanga misewu ndi zina zotero zipitirire. Ambuye akudalitseni nonse amene munabwera kudzakhala nafe mawa uno. Zikomo kwambiri. Tiyamike Secretary General tayankhula mchichewa chathu mchizungu zamveka, ndisaudziwa kuti mwina pangakhale zoonjezera.